En ég vænti þess að þið minnist hins hugljúfa heima tilbúna myndbands sem hann Sverri Stormsker gerði, tók myndir af henni dóttur sinni á heimili sínu þar sem var bara á rúbrauð. Hann Hrannar Pétursson, nemandi í Fjölbrautaskólanum við Húsavík, hreifst svo að þessu myndbandi að hann ákvaða að taka þetta lag í þessari keppni, sigraði sína undankeppni og er hingað mættur allari frá Húsavík. Ég vil biðja þessa annars reykvísku unglingasamkundu að klappa allar rækilega fyrir honum Hrannari. Ég horfi í augun þín, úr augum þínum skýr, reyn ómeðvituð gjöf til mín. Þið það eina hér sem yljar mér í lífsins brosti og bönn sem ger. Ég lít í augur þín og lít þar augur mín. Minn bústaður hann er í þér. Þótt ástar hjal er marklaust mál, en mundu orð mín brík. Mín ást er sönn sem orðin mín, sönn sem orðin breiða skrýtna brós, þitt blíða stríðnis glós, og upp á tækin þín þitt grín. Já, hlátur þinn og húmorinn, ég elska þetta allt. Þú reynstar verð hjartað kall, vermir hjartað kall. Og nástar hjall